Кывбур. Кайла видзӧдла. Тима Вень. Лыддьӧ Анатолий Кичигин. Кайла видзӧдла аслам му вылӧ, нимкодясьышта. Мыйтор вайӧ мем аслам киподйӧй, меным водзӧссӧ. Кутшӧм, майбырӧй, долыд видзӧдны ӧні синъяслы. Эн ӧд татшӧм вӧв тэӧй войдӧрсӧ вӧчны босьтчигас. Сьӧд вӧр шӧрысь ӧд тэнӧ перйи ме, ёна мырсьылі. Тшем сук пармаысь тэнӧ мезді ме, восьті шонді водз. Тэнӧ вӧчигӧн уна пӧсьт кисьтлі кӧдзыд му вылас. Тэнӧ ректігӧн уна мыр бертлі гырысь вужъяӧс. Топыд эжатӧ гӧрйӧн путкыльтлі бура унаысь. Кӧрта пиняӧн тэнӧ небзьӧдлі, ёна агсавлі. Ӧні, майбырӧй, мича шыльк видзан, сьӧлӧм гажӧдан, зарни шепъяснад кышакылыштан, меным копрасян. Тэд ме бур сиа, муса муӧйлы, пыр тадз бур лоны. Тэнӧ вӧчысьлы, вежа удж нимлы улӧ копыртча.